بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Хьарам дерг хьанал дар а, хьанал дерг хьарам дар а, цу хӀуманах вай тахана хьахор ду, иншааллахӀ. Иза вай динехь деанарг цу хьокъехь, и мел кхераме ду, тӀаккха и лелош берш муьлш бу. И сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله», аьлла Дала Къуръан чохь хьахдина. Оцу наха, жуьгташа, керста наха а, эрмалоша а, цара шайн Ӏелимчу нахах а, шайн Ӏибадат тӀехь къахьоьгуш болчу нахах а делой лаьцнера боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Делой лаьцнера АллахӀ Ӏадда а витина. ТӀаккха Ӏади ибн Хьатима аьлла-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, оха царна сужуд, Ӏибадат ма ца дора оха царна», аьлла. Оха дан ма ца дора царна Ӏибадат аьлла, оцу Ӏелимчу нахана. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «И цара хьарам дерг хьанал ца дора шуна, цул тӀаьхьа царна муьтӀахь ца хуьлура шу. ТӀаккха цара хьанал дерг хьарам а ца дора шуна, цунна муьтӀахь ца хуьлура шу». То есть хьарам дерг хьанал дар, хьанал дерг хьарам дар цхьатарра къа ду иза. Амма дукхах лелаш дерг хӀун ду? Хьарам дерг хьанал дар ду, дукхачу хьолахь лелаш дерг. ТӀаккха цо азам дора цара аьлла. Ӏади ибн Хьатим азам дора, цунна муьтӀахь хуьлура тхо царна аьлла. Ткъа и ду ша Делан Элчано боху, и ду ша дуьйцург аьлла. И ду, иза Ӏибадат ду аьлла цо. Иза царна деш Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хьарам дан а, я цхьа хӀума хьанал дан а АллахӀ бен хьакъ долуш вац цхьа а саг. Ткъа АллахӀ Дала и низам вахьдорсина, тӀаккха ша хьанал дерг билгалдина, цо хьарам дерг билгалдина. Цул тӀаьхьа цхьа хӀума хьанал дан гӀерташ верг, цхьа хӀума хьарам дан гӀерташ верг, иза Дала Къуръан чу хьахвина: «هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب», бохуш. Дала Къуръан чу хьахвина-кх иза. Яра хьанал ду шуна, яра хьарам ду шуна бохуш лелар. Аша матта царна деш долу къамел боху АллахӀ Дала: «لتفتروا على الله الكذب», АллахӀ шена тӀе харцо кхоллархьама. Бакъволу а шена тӀе харцо кхуллуш болу нах цкъа а кӀелхьарбевр бац хьуна боху АллахӀ Дала. Цкъа а уьш кхиаме хир бац хьуна. И АллахӀ Дала билгалдина шена тӀе харцо кхуллуш волу саг. Шен динехь яра хьарам ду, яра хьанал ду бохуш, масалан, шен цхьанне паччахьан муьтӀахь хилархьама, я паччахьан дезарг алархьама. Масалан, хьарам дерг хьанал ду билгал, тахана, масалан, ма хаара, керста наха Инжил чохь тахана а хьакха хьарам ю-кх, масалан. Амма церан Ӏелимчу наха иза хьанал ю аьлла, цу хенахь дуьйна дахьа иза хьанал еш лелаш бу и нах шайна. Тахана наха шайна атта дерг лоьху. ТӀаккха и хӀума шайна хьарам дерг хьанал деш нах карабо царна тахана. Уьш милаш бу? Ӏелим нах бу бохуш лелаш берш бу уьш. ТӀаккха уьш массо а хилла бу, уьш хир болуш бу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьахдина а ду иза. Дала Къуръан чохь а вайна дуьйцуш ма дай яра, вай дӀабахана нахана дуьйцуш ма дац, и Къуръан массо а хенахь а хир долуш, лелла, лелар долуш долу хӀума хьехош ду Къуръан. Ткъа имам Ахьмада дуьйцу, ша цецвуьйлу олу цо. Ша цецвуьйлу. Ӏелимчу наха, цхьаболу Ӏелимчу наха цецвуьйлу ша. Ӏилма хӀун ду хиъна царна, цу и Ӏилма талла а хиъна царна. Цул тӀаьхьа иза далил девзина царна, далил девзинчул тӀаьхьа Суфьяно аьллий, хьайнехко аьллий бохуша, цхьаболчу нахана, тӀаьхьабуьйсуш болчу нахана цецвуьйлу ша, боху имам Ахьмада. Ткъа аят даладо цо: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره». Ларлойла Делан Элчан амрах Ӏеса болуш болу нах, боху Дала. «أن تصيبهم فتنة», сийлахь ларбала безаш бу уьш. Царна шайна фитан тӀе Ӏоттадаларий, фитан бохург керстаналла ду аьлла кхузахь тафсирангахь ша имам Ахьмада. «أو يصيبهم عذاب أليم», аьлла. Я ларлойла уьш шайна тӀе лазаме Ӏазап доссарх, ларлойла уьш аьлла. И АллахӀ Дала билгалдина, тахана Дала, Делан Элчано бохучунна тӀера волуш волу саг вуй, хьарам дерг хьанал деш, я хьанал дерг хьарам деш, тӀера волуш волу саг, цунна кху дуьнен чохь АллахӀ Дала ша дог дӀахьовзийна, куфр чу, керстаналла чу вужур ву иза, я къематдийнахьа доккха Ӏазап хир ду цунна аьлла, имам Ахьмада хьахдо иза. «لعله إذا رد بعض», да, имам Ахьмада боху, и хӀунда хуьлуш ду техь цунна, и фитан хӀунда долуш ду цунна? Иза имам Ахьмада боху, Делан Элчано аьлла долу къамел къобал ца деш, цунах букъ тоьхна, цунах букъ тоьхна. Иза хьарам доллушехьа, хьанал дина шена. Иза цо букъ тоьхначул тӀаьхьа АллахӀ Дала дог дӀакъовла кхерам бу цунна аьлла имам Ахьмада. Цундела бусулба саг ларвала везаш ву, хьарам дерг хьанал дарх а, хьанал дерг хьарам дарх а, Делан дин хьокъехь шена ца хуург аларх а ларвала везаш ву бусулба саг. Иза Дала Къуръан чохь а хьахдина иза, ахьа, «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا», аьлла. Хьан дог а, хьан лерг а, хьан бӀаьрг а, ша мел долу хӀуманера жоп доьхур долуш ду хьуна къематдийнахь, боху АллахӀ Дала. Хьайна ца хуург ма дийцалахь, хьайна ца хуург ма леладелахь, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цундела Ибн Ӏаббасо цхьана дийнахь хьаьжах лаьцна къамел деш хилла иза, тӀаккха окхо далил далийча, окхо Делан Элчан суннат дийцича, Делан Элчан къамел далийча, цара аьлла-кх, цуьнан мутаӀеллимаша аьлла-кх, Абу Бакарс, Ӏумарс иштта ма ца бахара аьлла. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса олу цаьрга: «يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء. أقول قال رسول الله، تقولون قال أبو بكر وعمر». ТӀаккха Ибн Ӏаббас оьгӀазгӀа вахана цо аьлла-кх, сигалара шуна тӀе АллахӀ Дала тӀулгаш тӀедоссадар кхера ша аьлла-кх цо. Ша шуьга Делан Элчано аьлла бохуш лаьтташехь, Абу Бакари, Ӏумари вуьйцуш ма ду шу шена аьлла. И цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Тахана Абу Бакар, Ӏумари цуьнан лерам бац бохург ма дац иза. Абу Бакар, Ӏумарса, масалан, цхьаъ аьлла, амма цунна хӀуманна оцу цу шинга дӀасакхаьчна долу сунната дехьо кхечу некъа тӀехула хьадеана, и Делан Элчано аьлла долу къамел хьалха даккха дезаш ду. Иза милла а валехь. Иза мел чӀогӀа воккха имам валехь, Делан Элчано аьлла аьлча, я Дала Къуръан чохь боху, я Делан Элчан суннатехь деана аьлча, цу шинга къамел хьалха даккха дезаш ду. Иза бусулба сагана хьанал, хьарам цигара хьаэца дезаш ду. ТӀаккха, масалан, бусулба сага къасталуш вацахь, я Делан Элчан къамел, я АллахӀ Дала бохург кхеташ вацахь, тӀаккха муьлххачу Ӏелим сагана, ша тешаш волу Ӏелим сагана тӀетовжа йиш ю цунна. Хуьлийла и мазхӀаб да, хуьлийла иза шен хенахь волуш волу Ӏелим саг. ТӀаккха цунна тӀетовжа йиш ю, цуьнгара хьаэца йиш ю цунна. Амма бусулба саг къасто таро йолуш валехь, къасто аьтто болуш валехь, талла аьтто болуш валехь, талла дезаш ву иза. Талла дезаш ву иза, хатта дезаш ву иза, шена ца хууш дерг нийсонна тӀекхача везаш ву. ТӀаккха хьанал деш верг, хьарам деш верг АллахӀ вуй хаа деза цунна. Хьарам деш верг, хьанал деш верг Делан Элча вуй хаа деза цунна. Цу шингера бен хьарам, хьанал дан йиш йолуш доций хаа деза цунна. Тахана, масалан, адам къаьркъа молуш лела йиш ю, къаьркъа молуш лела йиш ю иза. Лела йиш ю бохург ду, лела хила тарло иза, масалан, иза хьарам дуй хууш, ша деш дерг къа дуй хууш, иза къа бен хир дац. Амма, масалан, ша къаьркъа молуш, я шен къаьркъа дукха дезар аьлла, я шен наркотикаш дукха езар аьлла, я шен сигаьрка дукха езар аьлла, иза хьанал ян гӀерта везаш вац иза. Цо иза хьанал ян гӀертахь, масалан, иза хьанал йо некъ леха гӀертахь, тӀаккха динах вухуш хӀума хир ду иза. Керстанал хир ду иза, хӀунда аьлча иза АллахӀ Дала доссийна долу хьукам хийца гӀерташ ву иза. Цу тӀехь, цу агӀор милла хӀума ала йиш ю цигахь. Тахана, масалан, мегаш доцуш долу хӀинца гӀазот доцучохь гӀазот дан гӀертар, джихӀад доцучохь джихӀад дан гӀертар, хьарам долушехь, билггал керстанал долушехь, иза джихӀад ду бохуш цунна, гӀазот ду бохуш цӀераш туьркуш, хьарам дерг хьанал дан гӀертар. Я, масалан, дин доцург динах ду ала гӀертар. И ша мел дерг цу юкъа догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча и цунах лардала дезаш ду, АллахӀ Дала билгал дина иза Къуръан чохь, цара шайн Ӏелимаш нахах делой бинера аьлла. И хӀунда аьлла ду Дала? Уьш царна муьтӀахь хиллера бохург ду иза. Цундела оцу нахана муьтӀахь хила бакъо яц. Тахана бусулба сага, тахана шен билггал хьарам дуй хуушехь, иза керстанал дуй хуушехь, ваха а вахана, иза дан цунна бакъо яц. Оцу саго бахара я хьайнехко магадинера шена аьлла. Я, масалан, зуда яле, зуда юха яле, масалан, цхьанна агӀор некъ бац цунна. Цо ваха а воьду, лоьхий, лоьхий, лоьхий шена хьанал йо иза. Масалан, цхьанхьа кхин муфти тӀе воьду, кхечунна тӀе воьду, кхечунна тӀе воьду, шена иза хьанал еш волу саг лоху цо. Иза кху юкъа догӀуш ду. Цундела АллахӀ Дала доссийна долу хьукма, иза хийца вай бакъо яц. Я хьанал дерг хьарам дан а бакъо яц вай, я хьарам дерг хьанал дан а бакъо яц вай. ТӀаккха и оцу нахана и деш болу нах бу, уьш хир буй аьлча, хир бу шуна уьш. Массо а хилла а бу шуна уьш. Царна тӀаьхьабаза бакъо ю, царна тӀаьхьабаза бакъо яц. Царна тӀаьхьаваьзча, шена иза билггал хьарам дуй хууша, шена хьанал дайтина цунна тӀаьхьавазахь, иза динах вохош къа хир ду иза. Цунах вай лардала дезаш ду. Ира вай хӀунда хьехош ду, яра бусулба сага кхетамах доьзна долу дела. Цунна Дела цхьаъ варх доьзна долу дела хьехош ду яра. ХӀунда аьлча, яра, масалан, и хӀума хьарам деш верг, хӀума хьанал деш верг, хӀума суннат деш верг, хӀума нежелательный деш верг АллахӀ ву. АллахӀ Дала дин вахьа доссийна, и хьукмаш дӀахӀоттийна ду. Цул тӀаьхьа цхьанна де бакъо яц иза хийца. Иза хийца бакъо яц. Иза, масалан, Делан Элчан заманехь Абу Бакарс, радияллаху анхӀу, тӀом бина болу нах, цо тӀом хӀунда бина цаьрца царна, бусулба нах бу бохуш берш? Цара шайна закат тӀехь дац аьлла. Закат тӀехь дац шайна. Делан Элча дӀаваьллий, всё, закат дӀадаьлла аьлла цара. Иза ваджиб дерг, хӀинца фарз дерг, фарз долчуьра дӀадехна-кх цара. Масалан, бӀогӀам бу иза, ислам динан бӀогӀам бу-кх иза. И бӀогӀам бац аьлла цара. ХӀан-хӀа, тхуна тӀехь дац закат. Закат дӀадаьлла Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа. Абу Бакарс цунна тӀехула тӀом бина цаьрца царна. Уьш шахӀадат далош хилла шуна, Элча бакъвеш хилла шуна, массо а хилла, ламаз деш хилла, амма закат къобал деш ца хилла-кх уьш. Иза цхьа закат къобал ца дина аьлла, иза иза хьарам дина аьлла, фарз долуш долу, иза дӀадехкина аьлла, Абу Бакр цаьрца тӀом бина, уьш муртадаш хетта царна, уьш динах боьхна а хетта царна. Цунаха и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду, иза дегӀан лааман тӀаьхьаваьзна бусулба сага динах воха ца вохийта, и хӀума лардан дезаш ду. Иза хьарам долуш цо дар ша ду, хьарам хеташ, ша деш дерг къа а хеташ, иза дар ша ду, АллахӀ Дала цунна цо тоба дахь, къобалдийр ду цуьнгара, и тоба гечдийр ду цунна. Иза къа бен хир дац. Амма цо иза, шена хьанал дан а гӀерташ цо иза дахь, тӀаккха керстанал хир ду иза, валлаху таӀала аӀла ва аӀлам.